Good morning. Good morning. Okay. Hi, good morning, everyone. आप सबके लिए स्वागत है मेरा चैनल के साथ। Kardom. Thank you. Wish you guys all the best. तो आज का वीडियो ज़रूर देखेंगे, स्किप मत करना और प्यारी सी बेल आइकन दबाओ और हल्का सा like, comment, share ज़रूर कीजिएगा दोस्त। तो आओ चलो, आप आज का वीडियो ज़रूर देखिए। Finally guys, non neli Howraghat vanglo. Anpente Howraghat labangso Howraghat elaka along mane vang pen theklonglo he. Theklonglo mane laso jagat along penang laso barikha ahut saitiki longle. Saitiki longle theke arve avedet. Amatsi neli ta vanglo. Ladak isi video bonaidet he. Alam abang nanglitum aphan ta video nangpaklangkle ta ari dinglo. Anpente hem rong current heno lap ma laso det abang neli thangta video ison nat video neli publish longdetlo. Anpente non abang ke neli pini Howraghat vang, Howraghat vang pen neli laso Howraghat area along bhari jagat adang thepi bipi pen mane sok-e longle pin. Sok-e longle pin laso barikha ahut hedi. Sok-e longle pin lasi laso ahidi ke adang thepi bipi detlo pusi biluno. Amatsi nanglitum aphan neli pini nangpaklangji pu abang ke, laso kopi pusi mane ladak sok-e longledet ma, anpente koson ma, ajagat koson ma nanglitum aphan hedi. Ekdom adang thepi bipi nangpaklangji pu alam abang ke. Lasi nanglitum las pini video langdunnon, neli paklangpo. Lasi adang thepi bipi muthorpo hedi. Sok-e longle pin laso jagat along. Sok-e longle pinlo, lampente mane laso area along kedo amuluk penang do anpente 80% anbak monit atum la khitiyok pen lok ke depend si mane osomar aphan kitap pacharli, school padun, choi peri lason he. Anpente penang abang latum abang khiti avedetlo. Khiti avedetlo mane arve avedetlo. Arve avedet man mat anke khiti asai chotiki longdetlo, sok chi longdetlo. Lasi di adang kethe suli neli nangpaklangpo di, nanglitum aphan nanglang neli. Lang friends atum lake yo. Bhari adang thepi bipi yo. Mane sok masi elongdetlo dak ke. Yo. Neli nangpaklang lake di. Okay. Arve avedet. Amat lake konatlo, Howraghat. Howraghat jagat lo friends atum lake dei. Neli nangpaklang nanglitum aphan. Friends, neli nangtum aphan nangpaklang-iklo dei. Labang sok chililo je. Penang ke-edun sok chililo, vaiphit tame penang abang ke latum apor pen arve kave ajok. Ajoine amat labangso sok chili kipu si pakreng anglo. Elongledetlo, saitiki longdet mati. Langtha yo. Lason thakthak hedi adang thepi bipi. Laso area. Sok ke-e longle. Yo. Langtha guys atum yo. Nanglitum aphan neli nangpaklang pini yo. Mane lake Howraghat ahavar lake yo. Pura puri lake kopilo. Sok khiti pu sok ke-e pi nanglitum theklongle pin laso area abang yo. Komo neli along ding nangpaklang abang asap asup lason sok-e do mati di. Non dak abang ke khiti pu yar ke ekta ta avelo yo. Dorai sita sok ke aveso dak ke yo. Nangtum theklonglo ke di. Yo ho. Nangtum akhelo lang yo theklongle. Thangta yo pu nangli lang. Thang theklongle pin yo. Saitiki pu ke sok ke-e pu ke nangtum chera theklongle. Ta lahai kopilo hidi lo lake. Lake. Adang thepi bipi lake. Sok nangtum theklongle pin yo. Lang dei guys, tum rim lang tha dei ya. Labangso hidi ke nanglitum sai tiki ve theklonglo penang ke. Ya. Ya, avepin ke ya. Adang kethek soi yo. Sok masi longle. Finally friends, neli nanglitum aphan pini labangso video nangpaklang. Lake adim ke Howraghat, Howraghat havar lo, lake Howraghat ahavar lo. Labangso video along pini nanglitum nangpaklang lake pini neli nangpaklang ke mane ladak sai tiki along ave penang ke. Athema penang laso abarkha dut arvo yang-idet tang ho. Amatsi dak ke sai tiki along ave laplo. Athe lang jongsi ave sai tiki along mati di. Lason athaksi ladak kedo kethak population do, anpente dak ke 100% angbong pen 90% ke mane sai tiki pen loksi chepangreng atum dolo. Osomar ke porhi, school padun, kitap hayar ta mane sai tiki pen loksi chepangreng atumsi ong. Anpente penang abang ke alangtum aphan ta di neli ajagat abang pen ta asuri detlo mane neli ta manghumeme mel hedi. Adim abang ke sok hidi abang, hidi abang non apor ke hidi along ke sok aduri vangsi mate sok ke phipo apor mati di. Voiphit sitame ladak Howraghat laso labangso havar along abang ke sok hidi sok theklongledetlo. La amatsi neli nanglitum laso video ajaga theklonglok pen nangtum laso video paklang le he. Amatsi nangtum nangpaklanglo hidi saidelo mane mothot pot phere meme monit theklongle nangtum theklong ke di. An khela jak ke di nangtum ajar theklongle so adak ajar theklongledetlo. Mane monit ma ke theklong. Anpen nanglitum hidi be sok theklong mati di, sok ta theklongledetlo. Pusi mane kreng-anglo ahavar pen jo. Langthan nangtum nangpaklanglo. Mane ya ta detlo. Mane sok se vengdetlo mati di. Anpente nanglitum aphan neli penang nangpaklangji ke bor-ilo tame thekthedet le he. Nangpaklangdetlo mane neli non abang labangso area ajagat men nangthan lake Karbi Anglong ahavar along, Karbi Anglong lo lapente Howraghat, Howraghat labangso havar along laso area men ke. Mane ladak ke penang kan isi ke dak ke sai tiki along detlo dak kedo arat atum ke. Amatsi hidi ta lapusi bitan tunlo, sai tiki vangve laplo. Anpente lang abang ke dak ke ave masi avedet le he. Ahokpet ke ladak ke mane tumi de ke lomar ve yang asap sup lang do tame non abang kheti apor ke paro mati di. Amatsi atum ke non dak sai tiki longledet la apor apar binlo. Penang ke avedetlo. Amatsi an adang ke thida pusi bilun lanlo guys, dak ke pini ke. Tangte guys, mane neli pini nanglitum aphan mesen video vanpi kedetlo. Tame pini video ke neli nanglitum aphan langsung paklang mathek chotpo. Anpente nanglitum la neli channel along nang subscribe ikvek tha. Anpente nang support dun ikvek tha, lapente like, comment, share nangpidun ikvek tha nanglitum aphan neli chiningri thulo. Anpente pini video abang ke la-ansi neli kangton iklo. Anpente dome thakme, arni kaprek chetong thunang. Kardom.